Уӕ изӕр хорз! Нӕ равдыст, куыд зӕгъат, афтӕ райдыдта. Зонындзинӕдтӕй фӕлварӕнтӕ дӕтдзыстӕм иууылдӕр иумӕ. Алыхуызон фӕрстытӕ хӕсдзыстӕм нӕ архайджыты размӕ. Дзуапп сын зынтӕй куы арой, уӕд сын-иу баххуыс кӕндзыстӕм. Амонӕгӕн йӕ бон уыдзӕн мӕнг дзуаппытӕ иу айсын, фарст баивын, науӕд та нӕ архайӕгӕн ратдзыстӕм хионмӕ, зонгӕмӕ кӕнӕ хӕлармӕ бадзурыны фадат. Иу минутмӕ йӕм уый хъуамӕ фӕкӕса. Ахӕм у нӕ фӕтк ӕмӕ райдыдтам, куыд зӕгъат, афтӕ. Нӕ уазджытӕ та сты нӕ телекомпанийы кусӕг Ӕлборты Алиса ӕмӕ зарӕггӕнӕг Езеты Игорь. Ӕгас цӕут, фӕсивӕд! Дзӕбӕх. Бузныг, кӕй нӕм ӕрбацыдыстут абон, уый тыххӕй. Алиса, дӕуӕн телекомпанийы уавӕртӕ бынтон ӕнӕзонгӕ не сты. Игорь, ды дӕр уӕдӕ нӕ уазӕг арӕх вӕййыс, фӕлӕ мӕ уӕддӕр фӕнды базонын фыццаджыдӕр уал уӕ зӕрдӕйы ахаст. Игорь. Уӕ изӕрты хорз иу хатт дӕр ма тынг ӕхсызгон мын у, кӕй мӕ фӕхуыдтат ацы передачӕмӕ. Юра, дӕуӕн стыр бузныг. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, бацархайдзынӕн, цӕмӕй фарстатӕм дзуапп радтай. Дзуапп ратдзынӕн. Тыхсыс ӕви нӕ? Уӕдӕ тыхсын. Раст кӕныс мӕнмӕ гӕсгӕ, Игорь. Алиса? Де зӕр хорз, Юрий. Ацы равдысты фыццаг хатт нӕ архайын, уый размӕ дзы архайдтон ӕндӕр хуызы, фӕлӕ бузныг, кӕй мӕ фӕхуыдтай, уый. Ага. Дӕ зӕрдӕйы ахаст куыд у? Тыхсын. Тыхсыс. Уый мӕ зӕрдӕмӕ цӕуы. Уымӕн ӕмӕ нӕ фӕрстытӕ хӕрзхуымӕтӕг нӕ уыдзысты, уый уын рагацау хъусын кӕнын, фӕлӕ ма уын уӕ зӕрдыл иу хатт ӕрлӕууын кӕндзынӕн, уыдзӕн уын, цӕмӕй уын баххуыс кӕнӕм уыцы фадат. Фарст баивын, мӕнг дзуаппытӕ иу айсын кӕнӕ та хӕлармӕ, хионмӕ, зонгӕмӕ, хӕстӕгмӕ уӕ бон уыдзӕни бадзурын, гӕнӕн ис ӕмӕ уын уый баххуыс кӕндзӕн. Ӕмӕ цӕмӕй мауал фӕстиат кӕнӕм, уый тыххӕй мӕ фӕнды райдайын нӕ абоны фембӕлд. Нӕ фӕрстытӕ уыдзысты алы къабӕзтӕй. Географи дӕр дзы уыдзӕн, истори дӕр дзы уыдзӕн, аивад дӕр дзы уыдзӕн, алцы дӕр дзы уыдзӕн. Ахӕм фӕлварон уын ӕрцӕттӕ кодтам мах абон. Ӕмӕ, Игорь, райдайдзыстӕм дӕуӕй. Табафси. Режиссертӕ равдисӕм ма уӕдӕ Игорӕн йӕ фыццаг фарст. Йӕ удӕгасӕй ацы нывгӕнӕг ауӕй кодта ӕрмӕстдӕр иу ныв. Чи уыд? Клод Мане, Иван Айвазовский, Винсент Ван Гог ӕви Исаак Левитан? Цыппар варианты дӕ цуры, Игорь, ӕмӕ дӕм дзы кӕцы худы, уый махӕн дӕр фехъусын кӕ. Мӕнмӕ гӕсгӕ, уый у цыппӕрӕм вариант Исаак Левитан. Исаак Левитан. Цӕмӕ дӕм афтӕ кӕсы, Игорь? Уый тыххӕй ӕмӕ нӕ зонын. Дзуапп нӕ зоныс, нӕ? Игорь, нӕ студийы иуӕй хатт сырх рухс ссудзы. Уый уый амоны, ӕмӕ архайӕг иу чысыл фӕрӕдыд. Ӕмӕ мыййаг дӕ цуры куы ссудза сырх рухс. Куыд хъуамӕ скӕнон? Нал дӕ фӕнды ахъуыды кӕнын? Удыгас куы уыди, уӕд иунӕг ныв йеддӕмӕ нӕ ауӕй кодта. Царди тынг мӕгуырӕй. Фӕлӕ уый фӕстӕ, куы амарди, уӕд йӕ нывтӕ дӕсгай милуан сомты, зӕгъын, хъусут мӕнмӕ дӕр, дӕсгай милуан доллартӕй уӕййаг фесты. Фӕлӕ йӕ нывгӕнӕг йӕхӕдӕг уыдӕттӕ нал базыдта. Йӕхӕдӕг тынг мӕгуыр цард фӕкодта. Кӕнӕ дзы иу мӕнг дзуапп байсӕм, кӕнӕ дзы фарст баивӕм, кӕнӕ та искӕмӕ бадзурӕм. Ӕртыккаг вариант. Ӕртыккаг. Винсент Ван Гог. Винсент Ван Гог. Мауал дӕ къахон. Ӕртыккаг вариант. Уадзӕм ӕй. Ӕртыккаг. О. Угу. Дызӕрдыг нал кӕныс, Игорь? Наа. Наа. Игорь куыд зӕгъай, афтӕ. Ӕртыккаг фӕуӕд. Дӕумӕ гӕсгӕ йӕ удыгасӕй Винсент Ван Гог ауӕй кодта ӕрмӕстдӕр иу ныв. Афтӕ у, раст дӕ бамбӕрстон. Емӕ хорз. Ныртӕккӕ уӕдӕ нӕ студийы рухсӕй бӕрӕг уыдзӕни, раст дзуапп радтай ӕви нӕ, йӕ уый. Ӕнхъӕлмӕ кӕсӕм. Ага. Цъӕх ссыгъди. Раст дзуапп дын у, Игорь. Бузныг, Винсент Ван Гог уал дын дӕ фӕндаг акъӕртт кодта ацы фембӕлды. Фӕлӕ цымӕ Алисӕ та цӕттӕ дӕ? Цы гӕнӕн и, нӕ? Равдисут ма нын Алисӕйы фарст. Фыццаг хатт дзырдбаст элементарно Ватсон кӕй фыстыты фембӕлд? Артур Конан Дойлы, Рекс Стауты, Агата Кристи ӕви Пелам Вудхаусы? Так. Куыд дӕм кӕсы? Мӕнмӕ никуыд кӕсы. Фӕлӕ, Фӕлӕ никуыдӕй нӕ баззайдзыстӕм, хъуамӕ нын цавӕрдӕр дзуапп радтай. Кӕд фыццаг? Фыццаг? Уадз мӕ фыццаг уа. Ӕнӕ дызӕрдыгӕй? Дызӕрдыгӕй, фӕлӕ уадз мӕ фыццаг уа. Нал аивдзынӕ дӕ хъуыды? Ну, ӕртыккаг дӕр. Кӕмдӕр цыдӕр, фӕлӕ. Фыццаг. Фыццаг. Уӕ зӕрдыл ма уын лӕууын кӕнын иу хъуыддаг. Нӕ равдысты фӕстейы чи аззайа, уымӕ рхаудзӕни лӕвар. Ӕмӕ иннӕтӕ куыд фӕзӕгъынц, уӕдӕ дам ӕз барӕй фӕхӕрд уыдзынӕн, зӕгъгӕ, сымах дӕр уыцы фӕндагыл ма ацӕут. Уӕддӕр уӕ тырнын хъӕуы уӕлахизмӕ. Фӕлӕ, Алисӕ, фӕстаг хатт ма дӕ фӕрсын, дӕ дзуапп? Фыццаг. Фыццаг. Артур Конан Дойл. Алисӕ куыд зӕгъай, афтӕ. Дӕхӕдӕг равзӕрстай уыцы дзуапп? Хӕрам дӕр нӕм нӕ кӕндзынӕ, иу дӕр нӕ. Тынг хорз. Гъемӕ уӕдӕ базонӕм ма, Алисӕ, дӕ дзуапп раст уыди ӕви нӕ? Гъе уый. Ӕнхъӕлмӕ кӕсӕм нӕ студийы рухсмӕ. Уже тӕрсын. А? Сырх. Сырх ссыгъди Алиса. Ӕцӕг дзуапп ӕмӕ раст дзуапп та у Пелам Вудхаус. Уымӕ фӕзынди. Ӕз ӕй зыдтон. Ӕппӕты фыццаг. Иууылдӕр афтӕ фӕзӕгъынц Алиса. Ӕз та зыдтон. Ды та уый зыдтай. Цӕуӕм дарддӕр. Игорь, цӕттӕ дӕ? Цӕттӕ дӕн. Уӕдӕ ма нын Игоры фарст равдисут. Цавӕр советон киноныв нӕ уагътой экрантӕм адӕмы нозтыл ӕфтау, зӕгъгӕ? Джентльмены удачи, Ирония судьбы или с легким паром, Любовь и голуби ӕви Бриллиантовая рука? Джентльмен удачи. Миллион процентов. Ӕмӕ уыцы милуан проценттӕй 999 минмӕ 999 куы баззайа, уӕд та? Дыууӕ дзы айсӕн ис? Дыууӕ нӕ, иу. Иу. Джентльмены удачи тынг дзӕбӕх кино у. Иннӕтӕ дӕр цыма кӕд ӕвзӕр не сты, Игорь. Ма Стӕй дзы алы ран дӕр уыди ахӕм нывтӕ. О, карз нозтимӕ кӕм архайдтой. Нӕ йӕ уагътой фыццаг зоннӕй. Зоннӕй уый у фыццаг вариант. Фыццаг. Нал аивдзынӕ дӕ хъуыды? Нӕ. Дызӕрдыггаг загъта Езеты Игорь. Куыд зӕгъай, афтӕ, Игорь. О. Джентльмены удачи уӕд джентльмены удачи. Ӕркӕсӕм ма уӕдӕ, цас раст у дӕ дзуапп, уымӕ нӕ рухсы фӕрцы. Ӕнхъӕлмӕ кӕсӕм. А? Сырх ссыгъди, Игорь. Вид сын подвел. Уымӕн ӕмӕ дын зӕгъдзынӕн раст дзуапп дӕр. Уый та у ирония судьбы или с легким паром. Тынг йӕ ныхмӕ куыстой бирӕтӕ, цӕмӕй экрантӕм ма рацӕуа. Уымӕн ӕмӕ дзы тарстысты цӕгдӕр адӕмы зондыл нӕ, фӕлӕ нозтыл куы бафтауа, уымӕй. Алиса, фенцондӕр дын Игоры сырх рухс? Ма, акӕд. Эмоды дарддӕр цӕуӕм. Равдисут ма нын Алисӕйы фарст. Цавӕр зындгонд бӕстыхай раив-баив кӕны йӕ хуыз суткӕйы афонмӕ гӕсгӕ? Тадж-Махал, Индийы, Хеопсы пирамидӕ, Мысыры кӕнӕ Египеты, Бурдж-Халифа, Араббаг Эмиратты ӕви Сиднейы оперон театр? Дӕумӕ гӕсгӕ? Кӕд ӕртыккаг. Ӕртыккаг? Афтӕ мӕм куы рбакӕсы, уӕд ноджы тынгдӕр тыхсын. Кӕд дӕм барӕй кӕсын, Алиса? Ӕвӕццӕгӕн. Зоныс сӕ бакастӕй цы хуызӕттӕ сты уыцы? О. Ага. Хуры рухсмӕ раив-баив кӕнынц. Электрон цырӕгътӕй нӕ. Бабарстон ӕй. Куы сырхбын вӕййы, куы Тадж-Махал. Ӕртӕккӕ ма афтӕ куы бамбарой мӕ барӕй. Нӕ, ӕрхъуыды кодтон. Тадж-Махал. О. Индийы. О. Нал аивдзынӕ дӕ фӕнд? Нӕ. Байвоны? Мӕнмӕ фӕрс. Нӕ, Тадж-Махал. Тадж-Махал. Куыд зӕгъай, афтӕ, Алиса. Ме ныртӕккӕ базондзыстӕм. Тадж-Махал дын баххуыс кодта ӕви нӕ, уый. Кӕсӕм. Кӕсӕм. Тадж-Махал уыди ӕцӕгӕйдӕр. Уымӕн мӕ райсомы рухсы иухуызон вӕййы, сихорыл урс-урсидӕй фӕлӕууы, изӕрырдӕм та гыццыл фендӕрхуызон вӕййы ногӕй йе ддаг бакаст. Игорь, дӕ рад ӕрхӕццӕ. Табавщи. Зӕгъ-ма дӕ хорзӕхӕй, хӕринаг кӕнынмӕ куыд дӕ? Тынг дӕсны. Тынг дӕсны. Пырындз уарзыс? Уарзын. Ӕвӕццӕгӕн плау. Пырындзӕй конд плау, хӕринаг. Цымӕ пырындзӕн йе ннӕ миниуджытӕн та цымӕ цы зоныс? Равдисут ма нын Игоры фарст. Пырындзы хуымтӕй кӕцы бӕстӕйы кӕнынц нывтӕ? Хуымтӕй. Китайы, Таиланды, Японийы ӕви Пакистаны? Уӕ зӕрдыл ма уын лӕууын кӕнын, ис уын ӕххуыс райсыны фадат, кӕнӕ фарст баивын, кӕнӕ искӕмӕ бадзурын, кӕнӕ та мӕнг дзуӕппытӕй иу айсын. Мӕнмӕ гӕсгӕ кӕнӕ фыццаг, кӕнӕ дыккаг. Мӕ бон нӕу кӕнӕ кӕнӕ райсын дзуапп, Игорь. Кӕцы? Ӕртыккаг. Япони. Ӕртыккаг. Кӕнӕ дам фыццаг, кӕнӕ дыккаг. Бафарстон ӕй, мӕ дам ӕртыккаг. На, Японийы ӕртыккаг вариант. Уый тыххӕй ӕмӕ Японийы роллтӕ кӕй хонынц, уыдон Японийы рацыдысты. Ага. Мӕ иннӕ рӕтты дӕр тынг уарзынц пырындз. Ер Таиланды нӕ уыдтӕн. Ӕххуыс уӕ нӕ хъӕуы? Цыппӕрӕм вариант точно нӕу. Ды та куыд зӕгъыс? Ӕз? Ӕз дын ӕй фӕстӕ зӕгъдзынӕн, Игорь. Ӕртыккаг вариант ӕрлӕудзынӕн. Ӕнӕххуысӕй. О. Никӕмӕ дзурӕм, никӕй тыхсын кӕнӕм, фарст нӕ ивӕм. Нӕ ивӕм. Ӕмӕ мӕнг дзуапп дӕр нӕ исӕм. Иу. Япония. Японийы кӕнынц дӕумӕ гӕсгӕ пырындзы хуымтӕй нывтӕ. О. Куыд зӕгъай, афтӕ, Игорь. Уӕдӕ ма йӕ базонӕм. Ӕцӕгӕйдӕр япойнӕгтӕ сты ахӕм дӕсны ӕмӕ пырындзы хуымтӕй нывтӕ кӕнынц, ӕви нӕ, гъе уый. Ӕнхъӕлмӕ кӕсӕм нӕ студийы рухсмӕ. Япони у, ӕцӕгӕйдӕр. Раст дӕ. Япони уыдтӕ, Игорь? Мӕнӕ хъавын. Мӕнӕ хъавыс. Ӕмӕ сын иу сӕ пырындзы хуымтӕм ӕркӕсиуӕд. Цы нывтӕ дзы скодтой, уымӕ. Ӕркӕсдзӕн. Кӕс-ма, ӕххуыс уӕ нӕма хъӕуы, нӕ? Нырма худинаг у. Гарраджо. Уӕдмӕ, уӕдмӕ фӕуыдзыстут. Цӕуӕм дарддӕр. Ӕмӕ Алисӕйы фарст. Екатеринбурджы ис цыртдзӕвӕн ӕнӕзынгӕ адӕймагӕн. Уый мӕнӕ человек-невидимка кӕй хонынц, уый. Куыд конд у? Къӕйдур цӕсгомы фӕдимӕ, къӕйдур къӕхты фӕдтимӕ, къӕйдур къухты фӕдтимӕ ӕви къӕйдур ӕнӕ ницӕмӕй? Мӕнмӕ гӕсгӕ дыккаг къӕйдур къӕхты фӕдимӕ. Цӕмӕ дӕм афтӕ кӕсы? Ну, уымӕн ӕмӕ чи зоны, кӕмдӕр цыдӕр лӕудис, мӕ къӕхтӕ кӕмдӕр азадысты. Ага. Логикон ӕгъдауӕй Алисӕмӕ афтӕ кӕсы, мӕ къӕхты фӕдтӕ баззадысты ӕнӕзынгӕ адӕймагӕй. Ома, ерын цыппӕрӕм куы райсӕм къӕйдур ӕнӕ ницӕмӕй. Уӕд? Уӕд дзы цы смысл уырыссагау? Йӕ мидис. О, йӕ мидис. Цӕй мидӕг ис? Уый бӕрӕг нӕй, афтӕ дӕм кӕсы. Ерын къухтӕ дӕр ма, ха. Йӕ цӕсгом ын чи федта, ничи. Къӕхтимӕ. Къӕхтимӕ. Ӕнӕххуысӕй. О. Ӕнӕдызӕрдыгӕй. Ӕнӕдызӕрдыгӕй. Къӕхтимӕ. Къӕхтимӕ. Къӕйдур къӕхты фӕдтимӕ. Куыд зӕгъай, афтӕ, Алиса. Ныртӕккӕ йӕ базондзыстӕм, ӕнӕзынгӕ адӕймаджы къӕхтӕм цас ӕмхиц дӕ, гъе уый. Ӕнхъӕлмӕ кӕсӕм студийы рухсмӕ. Къӕхты фӕдтимӕ цӕгӕйдӕр. Федтай? Къӕйдур. О. Ома, дам, кӕмдӕр ауади мӕ дзы къӕхты фӕдтӕ баззадысты. Цӕсгомы фӕд нӕ равзӕрстой, мӕнмӕ йӕхи никӕуыл ныццавтаид, ницӕуыл, йӕ къухтӕ дӕр уӕдӕ афтӕ. Цыппӕрӕм вариант та уыдаид ӕгӕр ӕнцон, ӕвӕццӕгӕн. Фӕлӕ сайын зонӕм, нӕ, Алиса? Уӕдӕ? Дарддӕр ӕмӕ Игорь дӕр ӕрхӕццӕ. Англисы нӕ уыдтӕ? Нӕ уыдтӕ. Нӕ уыдтӕ. Уӕдӕ ныртӕккӕ уырдӕм абалц кӕндзыстӕм нӕ фарсты фӕрцы. Равдисут ма нын Игоры фарст. Кӕй портрет скодта цайгӕрдӕджы чысыл дзӕкъултӕй англисаг нывгӕнӕг Энди Браун? Уильям Шекспиры, Джон Ленноны, Чарльз Дарвины ӕви Елизаветӕ Дыккӕгӕмы? Мӕнӕ цай кӕмӕй акӕнынц иу агуывзӕйы. Ахӕм лыстӕг гыццыл дзӕкъултӕ ӕрӕмбырд кодта ӕмӕ уыдонӕй скодта мӕнӕ ацы цыппар адӕймагӕй кӕйдӕр ныв. Фӕлӕ чи уыдаид? Фарст баивӕм. А, фарст баивӕм. Ӕрхъуыди дӕ, нӕ? Не ххуыс. Ис ма дзы ӕндӕр варианттӕ дӕр. Кӕнӕ дзы иу мӕнг дзуапп байсӕм, кӕнӕ искӕмӕ бадзурӕм. Фарст баивӕм. Йе рфарст куы баивӕм, уӕд ма иннӕ хатт ӕмбӕлдзӕни искӕмӕ бадзурын? Ӕмбӕлдзӕн, о. Фӕлӕ ма уын иу хъуыддаг зӕгъын. Цас фылдӕр спайда кӕнат ӕххуысӕй, уыйас уӕ уӕлахиздзинадмӕ фӕндаг фӕфӕстӕдӕр уыдзӕн. Ӕз афтӕ нӕ зӕгъын, Игорь, ма райсай, фӕлӕ уӕддӕр. Баивӕм. Баивӕм. О. Ежит Игорь равзӕрста, цӕмӕй йын йӕ фарст баивӕм. Ӕмӕ уӕ хорзӕхӕй режиссертӕ, баивӕм ма ацы фарст. Уый фӕстӕ дын раст дзуапп зӕгъдзынӕн, Игорь. Уый та дын иннӕ фарст. Цӕмӕй конд у мӕзджыт Дженне ӕфсӕйнагӕй, дурӕй, хъӕдӕй ӕви ӕлыгӕй? Дурӕй мӕмӕ гӕсгӕ. Дурӕй. О. Ӕххуыс дӕ нал хъӕуы? Нӕ хъӕуы. Дыккаг вариант. Дурӕй. О. Алыги хабар. О. Куыд зӕгъай, афтӕ, Игорь. Ныртӕккӕ базондзыстӕм, дӕ дзуапп раст у ӕви нӕ, гъе уый. Стӕй ма разӕй цы фарст уыди, уый раст дзуапп дӕр дын зӕгъдзынӕн. Ӕнхъӕлмӕ кӕсӕм студийы рухсмӕ. Фӕсырхи, фӕсырхи рухс Игорь. Уымӕн ӕмӕ ацы мӕзджыт конд у ӕлыгӕй. Афтӕ у Ирӕй зондзынӕ. Ирӕй зондзынӕ. Бирӕтӕ фӕзӕгъынц афтӕ, уымӕн ӕмӕ ацы равдыстӕй куы ацӕуынц, бирӕ цыдӕртӕ дам базыдтам, зӕгъгӕ. Фӕлӕ фыццаг фарст кӕй баивтай, цайгӕрдӕджы чысыл дзӕкъултӕй портрет, Уый та уыди Елизаветӕ дыккӕгӕмы портрет скодта. Дӕхи зӕрдӕ кӕцымӕ хсайдта уыцы фарсты? Нӕ рахъӕр кӕндзынӕ? Джор, цыппӕрӕм вариантыл хъуыды кодтон Елизавет. Федтай? Афтӕ дӕр вӕййы. Алиса, иу чысыл уал Алиса фӕраздӕр и. Цӕгдӕр? Нӕ сӕ нымадтон. Фӕлӕ ӕртӕккӕ бӕрӕг уыдзӕни. Фӕрӕдийон, цӕмӕй ӕмхуызон Афтӕ нӕ зӕгъын, нӕ. Равдисут ма нын Алисӕйы фарст. Ацы нывгӕнджытӕй дзидза чи нӕ хордта? Леонардо да Винчи, Рембрандт, Пабло Пикассо, ӕви Питер Рубенс? Уф. Алиса дзидза уарзыс? Ну, афтӕ. Карк бахӕрын. Нӕхъӕнӕй? Нӕ. Ацы нывгӕнджытӕй та кӕцыдӕр йӕ цард-цӕрӕнбонты дзидза нӕ бахордта. Дӕумӕ гӕсгӕ? Мӕнмӕ гӕсгӕ кӕнӕт Пабло Пикассо, кӕнӕ та Питер Рубенс. Ага. Ӕнӕдызӕрдыгӕй? Уадз мӕ Питер Рубенс уа. Питер Рубенс. Ӕххуыс дӕ нӕ хъӕуы? Худинаг у нӕ. Мауал дӕ фӕрсон, мауал дӕ къахон? Мауал мӕ фӕрс, мауал мӕ къах. Питер Рубенс мӕхицӕн. Рубенс. Все. Ауыл ӕй алкӕнӕм. Куыд зӕгъай, афтӕ, Алиса. Ныртӕккӕ базондзыстӕм. Базонӕм ӕй. Кӕрдӕджытӕ ӕмӕ зайгойтӕй чи царди, уый чи уыд? Уыцы нывгӕнӕджы ном. Эх. Ӕнхъӕлмӕ кӕсӕм. А? Алиса. Пикассо уыди. Сырх ссыгъди. Ӕцӕгӕй та Игорь зоныс ӕй? Мӕмӕ гӕсгӕ ӕртыккаг вариант Пабло Пикассо. Ды дӕр фӕрӕдыдаис. Уымӕн ӕмӕ ӕцӕгӕй уый уыди Леонардо да Винчи. Мӕ афтӕ зӕгъынц, зӕгъгӕ, мӕнӕ анатомион куыстытӕ куы кодта, уӕдӕй фӕстӕмӕ, дам, йӕ зӕрдӕ дзидза нал загъта. Дарддӕр Игорь дӕ фарст. Ӕнхъӕлмӕ кӕсӕм. Равдисут ма нын ӕй. Цас цӕуы, адӕймаг ӕппӕты фыццаг кӕй скодта, уыцы рагон нывтыл? 54 мин азы, 45 мин азы, 4500 азы ӕви 5400 азы? Тынг зын фарста у. Ис дын ӕххуысы фадат, Игорь? Фӕлӕ, фӕлӕ ӕххуыстӕ куы исат, уӕд уыл уый фӕстӕмӕ иу чысыл ахӕцдзӕн. Ӕвӕццӕгӕн сӕ федтаис, Игорь, мӕнӕ хохы фӕхстыл ахӕм рог нывтӕ. Кӕм дзы цуанон уыди, кӕм дзы цавӕрдӕр сырдтӕ, ахӕмтӕ. Мӕнӕ сӕ уырыссагау наскальные рисунки, зӕгъгӕ, кӕй фӕхонынц. Мӕнмӕ гӕсгӕ уый фыццаг вариант уыдзӕни. Фыццаг. Тӕккӕ фылдӕр дзы у фыццаг вариант. Еркӕд фӕрдиол ныххатыр кӕнут. Мӕнмӕ гӕсгӕ уыцы хатыргӕнджытӕн сӕ кой дӕр нал и, Игорь. Фӕлӕ дӕ дзуапп? Фыццаг вариант. Фыццаг. Афтӕ тыхст. Алиса, ды йӕ зоныс? Мӕнмӕ гӕсгӕ та дыккаг. Алисӕмӕ гӕсгӕ та дыккаг. Ӕмӕ дӕ дзуапп, Игорь? Фыццаг вариант. Фыццаг. Куыд зӕгъай, афтӕ, Игорь. Ӕмӕ ныртӕккӕ базондзыстӕм, ӕххуыс цӕуылнӕ исут уый. Мӕнмӕ гӕсгӕ йӕ хъуамӕ райсӕм. Ӕнхъӕлмӕ кӕсӕм студийы рухсмӕ. Ацы ран Игорь Алиса уыди раст. 45 мин азы цӕуы уыцы рагон нывтыл. Цӕуӕм дарддӕр. Алиса, фӕсарӕйнаг ӕвзӕгтыл дзурыс? Дзырдтон кӕддӕр. Уый кӕцы взаг уыди? Испайнаг мӕ немыцаг. Испайнаг? Muy perfectamente. Ерынычы нал ӕрхъуыды кӕндзынӕн. Рагӕй сыл нал дзырдтон. Гъемӕ уӕдӕ дӕ фарстмӕ дын бакӕсӕм. Равдисут ма нын ӕй. Цал фӕсарӕйнаг ӕвзаджы зыдта фыссӕг Николай Чернышевский? Дыууын ӕхсӕз, ӕхсӕз, ӕхсӕрдӕс ӕви дыууадӕс? Мӕн чи цы зоны? Цӕмӕй йӕ базонӕм, уый тыххӕй стӕм ам, Алиса. Ӕхсӕз гӕркцыл у. Ӕцӕгӕн ӕхсӕрдӕс. Ӕхсӕрдӕс. Угу. Иннӕтӕ дӕ зӕрдӕмӕ цӕмӕй нӕ цӕуынц? Дыууын ӕхсӕз уый ӕгӕр бирӕ у, мӕнмӕ гӕсгӕ. Ӕхсӕрдӕс та бирӕ нӕу. Афтӕ. Иу кӕронӕй иннӕмӕ куы ахӕццӕ уӕм, уӕд. Ага. Ӕмӕ дӕ дзуапп? 16. 16. Ӕххуыс дӕ нӕ хъӕуы? Нӕма. Программӕ кӕронмӕ фӕвӕййы. Адон ӕххуыс нӕ агурынц. Цал азы фӕцарди Чернышевский? Чи зоны. Чи даже фылдӕр. Ма чи зоны полиглот уыди. Ӕмӕ дӕ дзуапп? 16. 16. Мауал дӕ фӕрсон, мауал дӕ къахон. Акъах. Фӕлӕ нӕ аивдзынӕ. Афтӕ зӕгъинаг дӕн. Куыд зӕгъай, афтӕ, Алиса. Ӕнхъӕлмӕ кӕсӕм уӕдӕ студийы рухсмӕ. 16. Ӕцӕгӕйдӕр 16 ӕвзаджы фӕсарӕйнӕгтӕй зыдта Николай Чернышевский. Алиса цыдӕр къӕпп-къӕпп кӕны нӕ фӕрстытӕ. Мӕн ӕм чи кӕса, уый зӕгъдзӕни, ага, сӕхионӕн ӕххуыс кӕнынц, зӕгъгӕ. Афтӕ нӕу. Фӕлӕ уӕ зӕрдӕ уе вдисӕн, ничи зоны фӕрстытӕ рагацау. Игорь, сценӕйыл иуӕй хатт заргӕ акӕфтытӕ кӕныс, фенӕм ӕй. Ӕмӕ цас ӕмхиц у уӕвгӕ кафт дӕ аивадмӕ? Зӕгъӕм, зарыны бӕсты искуы кафынты куы бахъӕуа, уӕд сарӕхсдзынӕ? Гыццыл ма кодтон, уӕд кафджытӕм цыдтӕн, ӕмӕ фӕндыди профессионалон танцор куыд суон. Фӕлӕ зарджытӕ уӕддӕр фӕуӕлахиз сты, нӕ? О, фылдӕр зарын. Хуымӕтӕджы дӕ нӕ фӕрсын, Игорь. Уымӕн ӕмӕ цы фарст фендзыстӕм, уым дӕр ахӕм цавӕрдӕр варианттӕ уыдзӕн. Мӕ сын сӕ дзуаппытыл мӕ цӕст ӕрхӕцыд ӕмӕ зӕндзыстӕм аивады кусӕг цымӕ цы зӕгъдзӕн. Равдисут ма нын Игоры фарст. Цы амоны дзырд Заули? Чиныджы ном Чындзӕхсӕвы зарӕг Алжиры, актеры мыггаг ӕви африкӕйаг кафты хуыз? Хиомӕ бадзурын ӕмбӕлы. Ага, бадзурын дӕ фӕнды, нӕ? Уый йӕ зондзӕни. Дыккаг... Афтӕ у? Диссӕгтӕ. Кӕмӕ дзурӕм, уый чи у? Макаисмӕ бадзурӕм Валерий. Валерий хуыйны. Ага. Кӕмӕй у? Костӕй. Косты Валеримӕ дзурӕм уӕдӕ. Уӕ хорзӕхӕй, режиссертӕ, раттут ма нын уыцы фадат ӕмӕ ныртӕккӕ Игорӕн йӕ каис баххуыс кӕна. Алло, Валерий? Да. Дӕ изӕр хорз. Мӕнӕ дӕ телеуынынадӕй тыхсын кӕнынц, куыд зӕгъай, афтӕ зӕгъгӕ хъазтӕй. Ӕмӕ мын ам нӕ цуры ис дӕ хорз сиахс. Езеты Игорь. Ӕмӕ йӕ бафӕндыд, цӕмӕй йын, цӕмӕй йын иу хъуыддагӕй баххуыс кӕнай. Цӕттӕ дӕ уымӕ? Гъемӕ уӕдӕ иу минут, иу минут уын уыдзӕн, иу минутмӕ йын хъуамӕ истӕмӕй баххуыс кӕнай. Игорь, дӕ хорзӕхӕй фарст бакӕсы мӕ варианттӕ. Валерик, дӕ изӕртӕ хорз. Дӕ хорзӕхӕй зӕгъ-ма мын ӕй, цы амоны дзырд «заули»? Фыццаг вариант чиныджы ном, дыккаг вариант чындзӕхсӕвы зарӕг Алжиры, ӕртыккаг вариант актеры мыггаг ӕмӕ цыппӕрӕм африкӕйаг кафты хуыз. Чындзӕхсӕвы зарӕг. Чындзӕхсӕвы зарӕг зӕгъыс? Чындзӕхсӕвы зарӕг. Ага. Заули уый у чындзӕхсӕвы зарӕг Алжиры, нӕ? Ага. Бамбӕрстам дӕ, Валерий, бузныг. Бузныг дын. Бузныг. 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 Игорь, уӕ афонӕй иу цалдӕр секунды раздӕр фестут. Дӕ кайс Косты Валери афтӕ зӕгъы ӕмӕ чындзӕхсӕвы зарӕг Алжиры. Дӕ бон у кӕнӕ сразы уай, кӕнӕ ма сразы уай. Уыимӕ разы дӕн, нӕмӕнгӕй. Уый алцыдӕр зоны. Уе хсӕн ницы рцӕудзӕни, мыййаг, рӕдыд куы ауад, нӕ? Нӕ фӕхӕрам уыдзыстут кӕрӕдзимӕ? Фӕлӕ уый аххос фӕкӕнын дӕ бон уыдзӕни, нӕ? Ды мын раст нӕ загътай, зӕгъгӕ. Валерик, лӕвӕрттӕ дын ӕрхӕсдзынӕн. Кӕсыс, кӕуылты хъуыды кӕны. Дӕ дзуапп, Игорь. Дыккаг вариант. Чындзӕхсӕвы зарӕг Алжиры? О. Куыд зӕгъай, афтӕ. Куыд зӕгъат, афтӕ. О. Игорь, ме ныртӕккӕ базондзыстӕм, дзуапп раст радта Косты Валерий ӕви нӕ дӕуӕн хеуый. Кӕсӕм. Фӕсайдта дӕ дӕ кайс, Игорь, иу чысыл. Фӕлӕ сӕйраг уый нӕу, ӕвӕццӕгӕн, хӕстӕджыты ӕмӕ хиуӕтты ахастдзинӕдты. Ӕцӕг дзуапп ӕмӕ раст дзуапп та у африкӕйаг кафты хуыз. Стӕй, ӕвӕццӕгӕн, сымах дӕр федтат, мӕнӕ гуырӕй уӕлӕмӕ змӕлгӕ дӕр нӕ кӕнынц, фӕлӕ сӕ къӕхтӕ афтӕ гӕпп-гӕпп кӕнын райдайынц, ой, уыцы кафт хуыйны Заули. Заули, да? О. Айзӕр-иу интернеты фенут. Тынг ӕнахуыр кафт у. Алиса? Цӕттӕ дӕн. Цӕттӕ дӕ. Равдисут ма нын уӕдӕ Алисӕйы фарст. Ӕхсӕрдӕсуӕладзыгон бӕстыхайы хӕдтулгӕты фӕндаг иннӕрдӕм кӕцы горӕты хизы? Осакӕйы, Мельбурны, Новосибирскы ӕви Кейптауны? Хӕдзар самадтой ӕхсӕрдӕсуӕладзыгӕй ӕмӕ дзы иннӕрдӕм сарӕзтой фӕндаг. Уый кӕм и? Кӕд Осакӕй. Кӕм? Осакӕй. Осакӕйы. Кӕцы ран и уыцы город, Алиса? Кӕд Китайырдыгӕй кӕмдӕр. Китайырдыгӕй кӕмдӕр, фӕлӕ гыццыл ма ноджыдӕр дарддӕр. Дарддӕр. О. Японийы ис. Точно. Игорь, нӕ йӕ зоныс? Нӕ зоныс. Мадам ницы хъуыди кӕм и? Кӕм уаид уый? Кӕд афтӕ, уӕд дыккаг вариант. Мельбурн, О. Австралий. О. Угу. Дӕ дзуапп, Алиса? Уадз ма Осакӕй уа. Осака. Угу. Дызӕрдыг дӕр нал кӕныс? Ӕххуыс дӕ нӕ хъӕуы? Нӕма. Нӕма? Нӕма. Мӕнмӕ ма ацы фарсты фӕстӕ фӕйнӕ иуы хауы. Алинӕмӕ бадзурдзынӕн. Ага. Кӕронбӕттӕн дзуапп? Осака. Осака. Куыд зӕгъай, афтӕ, Алиса. Ныртӕккӕ базондзыстӕм, цас раст дзуапп радтай, гъе уый. Ӕнхъӕлмӕ кӕсӕм нӕ студийы рухсмӕ. Осака у Японийы стырдӕр горӕттӕй иу, ӕмӕ уыдонӕн цӕрӕнбонты зӕхх нӕ фаг кӕны ӕмӕ фӕндӕгтӕ дӕр сӕ цӕрӕн хӕдзӕртты уылты акъӕртт кӕнынц. Кӕронбӕттӕн фӕрстытӕ. Игорь? Цирк уарзыс? Уарзын. Фӕстаг хатт ма дзы кӕд уыдтӕ? Фарон уыдтӕн. Фарон. Махмӕ город. Раджы уыди уый уӕдӕ. Йе модӕн ӕнхъӕлӕджы фарст. Равдисут ма нын Игоры фарст. Цас у йӕ диаметр цирчы аренӕйӕн? 15 метры, 16 метры, 14 метры ӕви 13 метры? Вроде бы ӕнцон фарста у, вроде бы та зын у. Афтӕ цӕстӕй никуы ркасттӕ уыцы аренӕмӕ, Игорь? Конный театры цалдӕр хатты уыдтӕн, мӕмӕ гӕсгӕ уым дӕр ахӕм аренӕ у. Гӕнӕн ис. Ер. Куыд дӕм кӕсы? Мӕнмӕ гӕсгӕ 14 метры. Тызмӕг кастӕн бакодта. 14 метры. Цавӕр варианттӕ ма дӕм уаид, Игорь? Ӕмӕ дыккаг вариант 16 метры. Ага. Ердзы иу куы айсӕм, уӕд цы уыдзӕни? Уӕд ма лӕвармӕ ноджы фӕхӕстӕгдӕр уыдзынӕ. Уӕдӕ уадзӕм ӕртыккаг вариант 14 метры у цирчы аренӕ. Мауал дӕ фӕрсон? Фынддӕсдӕр ӕмбӕлы. Цыппӕрӕм вариант уадзӕм. Цыппӕрӕм? О. 13. Ӕнӕдызӕрдыгӕй, Игорь? 16 уый у тынг бирӕ. 13 та у, Цас так сказать, в меру. О. Ага. Цас ӕмбӕлы уыйбӕрц уый та, нӕ? О. Цыппӕрӕм вариант. 13 метры. О. Алиса дӕумӕ та куыд кӕсы? Дӕумӕ дӕр афтӕ кӕсы. Дӕумӕ дӕр афтӕ. Куыд зӕгъай, афтӕ, Игорь, куыд зӕгъат, афтӕ. Айстам дын дӕ дзуапп, ме ныртӕккӕ базондзыстӕм. Цас раст у, гъе уый. Ӕнхъӕлмӕ кӕсӕм. О, 13 метр у, цӕгдӕр. Фӕхӕстӕг дӕн, нӕ? Да. Нырма лӕвармӕ уӕддӕр хӕстӕгдӕр лӕууыс ды, Игорь. Алиса, кӕронбӕттӕн фарст. Алина уже дзуры. А? Алина ма уже дзуры. Уый куыд зӕгъай дӕхӕдӕг афтӕ. Равдисут ма нын Алисӕйы фарст. Индиаг артисткӕ Ремона Эвет Перейра ӕнӕрынцойӕ фӕкафыд 117 сахаты, 170 сахаты, 73 сахаты ӕви 37 сахаты. Йӕ мыггагмӕ гӕсгӕ индиаг нӕ уыди. Ӕз дӕр ууыл ахъуыды кодтон, фӕлӕ афтӕ зӕгъынц, уырдыгон уыди, зӕгъгӕ. Дӕумӕ гӕсгӕ, Алиса? 37 сахаты. Цал? 37 сахаты. 37 сахаты. Ӕххуыс дӕ нӕ хъӕуы, хъуыды дӕр нал кӕныс? Логикӕмӕ куы ркӕсӕм, уӕд 117 сахаты дӕр бирӕ у мӕ 180 сахаты дӕр бирӕ у. Ӕвдай. Ӕвдай, хатыр. О. 73 сахаты дӕр, ну, ерын ӕртӕ суткӕйы бӕрц нӕ кафтаид, кӕд. Уый ӕртӕ суткӕйы фылдӕр у. 37 сахаты. 37 сахаты. Афтӕ мӕм куы рбакӕсыс. Нал. Нӕ дӕ фӕнды дзурын? Телефонӕй нӕ фӕнды дзурын? Нӕ зонын, цӕмӕдӕр гӕсгӕ Алиса ӕххуыс Алинӕмӕ бадзурӕм. Бадзурӕм? О. Ага. Ну, афтӕ нӕ загътон кӕройнаг фарстайыл бадзурдзӕн. Тыххӕй дзы уӕддӕр ратыдтон иу ххуыс. Емӕ хорз. Режиссертӕ бадзурӕм ма уӕдӕ кӕцы Алинӕ у? Берозт. Берозты. Не мкусӕг. Нӕхи мкусӕг та уый дӕр нӕ. Бадзурӕм ма уӕдӕ Берозты Алинӕмӕ ӕмӕ бафӕрсӕм мах индиаг кафджытӕй. Алло, Алина? Дӕ изӕр хорз. Куыд мӕ базыдта, кӕс-ма. Ӕвӕццӕгӕн мӕ рагӕй нӕ федтай. Цӕмӕ уый та дын ныртӕккӕ зӕгъдзынӕн. Мӕнӕ нӕ цур, нӕ цуры ис Ӕлборты Алисӕ. Кӕм нӕ цур, уый бамбӕрстаис, иугӕр афтӕ фӕрсыс ӕмӕ цӕмӕ та мӕм ӕрбадзырдтай, уӕд. Ӕмӕ йӕ бафӕндыди, цӕмӕй йын баххуыс кӕнай иу хъуыддагӕй. Цӕттӕ дӕ уымӕ? Натан цӕттӕ мӕнӕ фӕцудгӕй фӕцӕйцӕума, рауай. Уӕддӕр иугӕр дӕ бацагуырдта Алисӕ, уӕд ын нӕ баххуысгӕнгӕ нӕй. О, Алисӕ, дӕ хорзӕхӕй, минутмӕ хъуамӕ дӕуӕн Алинӕ дзуапп радта. Али, хъус фарстамӕ. Индиаг артисткӕ Римона Эвет Перейра ӕнӕрынцойгӕ фӕкафыд 117 сахаты, 170 сахаты, 73 сахаты, 37 сахаты. Ирина хъуыдыг бахуырдтай, загътай. О. Дӕхи зӕрдӕмӕ цы кӕсы цӕуы? Фӕстаг 37 сахаты. Ноджы ногӕй ма цы зӕгъ? 107 сахаты, 170 сахаты, 73 сахаты ӕмӕ 37 сахаты. Уӕ рӕстӕг фӕвӕййы? Хорз бамбӕрстон. Фембӕлдзыстӕм дзӕбӕх у. Хорз, бузныг, Алина. Бузныг. Ага, дзӕбӕх у ды дӕр. Федтай сӕрдӕм хорз дыууӕ, ноджы хуыздӕр. 37 сахаты. 37. О. Иралина дӕ кайыс куы аид. Ныртӕккӕ истӕм. Уӕд уый аххос кодтай, да? Фӕлӕ. Ӕмӕ дӕ кӕронбӕттӕн дзуапп? 73 сахат. 73 ныр та иннӕрдӕм, 73. 73 сахат уӕд. 73. О. Нал ӕй аивдзынӕ? Нӕ. Емӕ куыд зӕгъай, афтӕ, Алисӕ. Цӕмӕй фӕстӕ Алинӕимӕ ма фӕхыл уат, уый тыххӕй, ӕвӕццӕгӕн, дӕ дзуапп фӕивтай, фӕлӕ ныртӕккӕ фендзыстӕм, цас раст фӕндагыл ацыдтӕ, гъе уый. Ӕнхъӕлмӕ кӕсӕм. Та-та-та-та. 37 сахаты. Да, ӕртӕ сахаты, зӕгъгӕ, загътай. Ӕмӕ уый та уыди, цас уый зоныс? 170 сахаты фӕкафыди ӕнӕрлӕугӕйӕ индиаг артисткӕ. Цалдӕр суткӕйы, цӕгӕйдӕр. Ӕмӕ ма йӕ ном хаст ӕрцыди Гиннесы рекордты чиныгмӕ дӕр. Уӕддӕр дӕ дыууӕ дӕр раст нӕ уыдысты. О, ницӕуыл фӕхыл уыдзыстут. Уыйадыл фӕсивӕд нӕ фембӕлд кӕронмӕ ӕрхӕццӕ. Стыр бузныг. Ӕвдисӕнтӕ уӕхӕдӕг уӕхицӕн мӕ бон куыд уыди, афтӕ уын ӕххуыс кодтон, фӕлӕ куыд рауад, афтӕ рауади. Афтӕмӕй фӕсивӕд бузныг уын ӕмӕ Игорь, дӕ ӕвӕццӕгӕн зыдтай, фӕстӕ чи аззайы, уымӕ лӕвар хауы уый, ӕмӕ ацы хатт нӕ лӕвар нӕ студийӕ ахӕсдзынӕ ды. Уыртӕ уыныс, уыдзӕни дӕу. Бузныг. Бузныг. Мӕнмӕ гӕсгӕ, хӕрам зӕрдӕйы ничи ацӕудзӕн ардыгӕй. Афтӕ у? Афтӕ у. Ема уыд тынг хорз. Айзӕры хатдзӕгтӕ сбӕрӕг сты. Дарддӕр цы, уымӕн дӕр йӕ афон ӕрхӕццӕ уыдзӕн. Ӕмӕ та уӕм ногӕй ӕнхъӕлмӕ кӕсдзыстӕм ацы студийы. Куыд зӕгъат, афтӕ.